Ruac nɛn bä bä raar kɛ jɛ. Ɛn ni niɛn kɔr kä tëë pan go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä Mayom County bä kɛ ben advice cɛ bä kɛ bä lat tin diaal kɔn in tin go̱o̱r kɛ bac cä bɛ enemy. Luaŋä kɔ bia cia kä message mɛ wee kä Mayom County. Mayom County. Ruac ɛmɛ ba raar kɛ yɛ kɛ ti kɔn i̱ ca lat. Canɛ tekɛ ŋa̱c ciɛ ca liŋ bä gua̱a̱r nan a ta̱a̱ thi̱n ɛn ɣöö ci Justice Riek Biem Top kɛnɛ Pul Jaŋ cikɛ wä. Cikɛ wä kä Mayom. Ba däŋ wädiɛn kä Mayom. Kanɛ ni ŋa̱c ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛn ɣöö jɛn wäkɛ kä Mayom. Rɔk rɔk. Malɛ nyanar. Ruac tɛn ɛn du. Kanɛ ŋa̱c ɣöö wädiɛn kä Mayom. Cärɛ kɛ mi. Naŋ kɛ ni mal kä Mayom ciɛ wanä ni gaan Mayom. Kɛ ruac nan cɛ liŋ manan. Kä ram nan no̱o̱ŋ a thok ni kɛ gua̱a̱th duŋ ti nan cɛ ken nin ca ŋa̱c jiök kɛn a ɣöö nɛnɛ. Abraham an mi gɔaa dear brother. Ŋän cɛ i̱ bi luäŋ kɛ nɛr yɛn diaal na yɛn diaal pär. Ram a wä kään kan cuɛt mɛn cän na ji̱. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ wut wec dar giw malɛ. Ci nɛr kɛ mal dear brother malɛ. Ca ŋäc jiök ɣöö jɛn pua̱nykiɛn i̱ cikɛ jiɛɛn i̱ gör kɛ ɣöö ba ɣɔ̱k buli ba kɛ wä käp. Ciɛ ba ɣɔ̱k buli ba kɛ wä pɛy. Kä bul tɔ wa pɛy tɔ mi kɛ kɛn bul dee kɔn ɛ ya nɛɛkiɛn nä. Tin ci kulɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn wa nɛɛkiɛn wa kɛ col a kɛn mi kɛn pɛy kɛ tɔ. Ciɛ kɛ bulikiɛn a jɛn a kualɛ jiön a yɛ ɣöö ka̱n thaar ni liŋ. Ci la jɛn mi thiec ɛmɛ bɛ kɛ ŋa̱raar a koc ci gaat buli jɛ ŋa̱c. Min ku ben a ŋa̱raar jɛ nɛn. Ci nɛy ti kɔn in cal kɛ ji̱ dhuaar tëë kɔn ɛ cia wä thi̱n yɛn gaat buli. Cikɛ tekɛ complain kɛ kumɛ diɛn kɛ kumɛ mi nan tekɛ South Sudan. Ciɛ kumɛ 60, ciɛ kumɛ dan kɔn 64. Ɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ɛ ja̱ŋ ɛ kumɛ dɛ. Ciɛ kumɛ dan kɔn nɛy tin diaal in kɔn in cieŋ rɛy wec kä Jinub Sudan ti la 64 ti kɔn ti wi̱i̱. Kɛ ɣöö kɔn ca right dan ciɛ tëkdan min go̱o̱r kɔn ɛ. Cikɛ ku concern thi̱n, but mi ci ja̱ŋ nyɔt a lar kɛn inɔ a kɛn bi kumɛ bɛ respond. Ruac nan ca lat jɛ nɛn. Ci kɛn a lar a ɣöö näk nan ca näk ni nɛy dhɔr mi cual kä Abiemnɔm. Ka̱n a mëë näk ni nɛy ni mɛ kunɛ gak kɛ bul. Ɛn tämɛ ji̱n kumɛ min cɔal kɛ kumɛ South Sudan go̱o̱nɛ respond mi gɔaa. A wa cikɛ tekɛ complain kärɛw ca lar a ɣöö wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ a wuɔckɛ kä Division 4. A wuɔckɛ kɛ ɣöö Pul Jaŋ la wee yɛ riak nhial wi̱ni mi gakɛ kɛ ji̱ Mayom, but jɛn tëëkɛ ɣöör kɛ ji̱ Mayom. But ciɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ciɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi lar kɛnɛ ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba Riek Biem Top ba woc gua̱a̱r nan ɛ tëë thi̱n bä. Ala governor dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Dee yɛn rat dee yɛn ɛ nööŋ. Ca ciötdɛ mɛn cɔl man ram mi dee nööŋ ram mi te kä li̱th. Gua̱ndan ni gat Gatluak. A jɛ ram nan ca lat a ɣöö jɛn ba nööŋ. Ti̱ti̱ lar kɛ yɛ kɛ ɣöö jɛn plan ca rial kä. Kä kɛn i̱ ca Mayom pua̱nykiɛn ba kä yi̱ŋ na ciek kɛ ca Nasir kɛnɛ ca Lɔɔkä. Kɛ ca dhɔr mi cɔal kɛ Pangak. Ruac ɛmɔ ca lat wa ca thany ji̱ cieni ti kɔn la thany kɛ liak kɛn yɛn ca Mayom. A wa ri̱i̱diɛn bɛ te dup a ɣöö jɛn bɛ bo̱k bɛ yɛ bo̱k. Kä ri̱t ɛn ba bo̱k ni yɛ. I̱ wa ko̱r nan cia tɛr cia ji̱ kumɛ na. Mi kula kac ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö kac lakin ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ kumɛ cɔal kɛ rɔ̱diɛn ɛ kumɛ diɛn. A nɛy ti kɔn in cɔal kɛ kumɛ cɔal kɛ rɔ̱diɛn ɛ kumɛ diɛn. Kɛ ɣöö ci cap ja̱a̱ni cikɛ li̱w kɛ mi ŋäc kɛ tharɛ kɛn ji̱ kumɛ. Lo̱k kɛn ɛ ɣöö bi nɛɛkiɛn ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ nɛmɛ te kumɛ tɛkɛ te thi̱n ko̱n nɛmɛ te kumɛ South Sudan min te wur mi cɔal kɛ Tut Kɛp Gatluak kɛ Ŋuɛn Min Cuil tekɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö ruac ɛmɛ ci gaat buli cikɛ bä raar cieŋ a pan ca nɛn ɛn kä social media. Ci kɛn cia ŋuɔ̱tni ci kɛn a ka̱m raar mi go̱o̱r jɛ ɣöö dee respond immediately. Mëë ca kä näk kɛn gaat tëë kɔn ëë ca waŋ tëë bo̱l kɛ ciek kɛ jua̱th ti ba wä cam ja̱a̱ŋ. Ci gaat buli ca kän ŋo̱o̱k kɛn ca use ni justice ɛ kɛn. Ci kɛ request thop. Ŋäc kɔn diaal ɛ kɔn i̱ tin diaal ɛ kɔn ti nɛn kɛ warɛgak kɛn i̱ diaal ɛ kɔn i̱ li̱ŋ kɛ thun ɛn ti gööl. Ci kɛn kɛ jiök kɔn nɛ kɔn ti kɔn i̱ ca nä nakä kä ba. An go̱r nɛ justice ciɛ go̱r nɛ cia ŋuɔ̱tni. Ɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t bikɛ ben bikɛ involve. Cu nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ South Sudan cukɛ biɛt kɔ kɛ nakä ni jiök. Mëë ci ji̱ jiööni ku luɔc gua̱a̱th ɛ dan ɛ ca jiök kiɛ näthin. According to guey nɛn ɛ guey kɛn jɛ ja̱a̱ŋ. Mëë ci jiök ku jiɛn cikɛ wä gua̱a̱th ɛ dan ɛ ca jiök kiɛ näthin. Ciɛ ma ciɛ duer mi dee rɔ gui̱n ɛ gaat buli la wä dee buli dee kä näk kɛ jɛ today. Lakin bul ca kä kɔ a bul kiɛn tin jiök. Tin te wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Cuil te tin. kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak ti lat kɛnɛ interest diɛn. Mi ci ma interest gaat Buli diaal. Nɛy ti kɔn kulɛ tekɛ nɛɛk kɛn la yɛn ka nɛɛnɛ la ɣöö mi ca wee lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bikɛ bä raar. Kä social media ba na ba attack kɛn kɛ kɛ nɛɛk kɛn tɔ̱. Lakin kua̱c di la wä kä yɛ yɛn gaat Buli kɔn ti cäŋ ni ɣöö kɔn min ca nɛ ŋa̱c ɣöö tɛkɛ lia̱a̱ mi a ben ɛ kä yɛ. Ɛn wɛy ɛn ɛn a bi ben kɛ kɛ la revenge diɛn ca bi la a ji̱ dhuaar mi cɔal kɛ a bi̱em nɔm ti cia nyiŋɛ kɛ no. Bikɛ ben kɛ kumɛ diɛn in jiääk ɛnan. Kä ba go̱o̱r ɛ wä ba yɛ lɛt kä duɔɔr ɛ ŋäni nɛ la. A ŋäni gaat ti kɔn in te kɛɛl kɛ yɛ. Cäŋ bia ben kui̱ mɛ bɛ cɔɔr kä South area no̱ŋ ɛ gaat rɛy. A duɔth ni wuni köör. Dhɔr mi cɔal kɛ Bul. A duɔth ni wuni köör kä Mayom County. A kuɛ tɛm ni te ruac thokdanɛ ka kä plan kɛ ɣöö kɛn dee Mayom dee bo̱o̱k kɛn kä kɛn bi dee diɛn bɛ cop kä Mayom. Tekɛ kä plan kɛ ɣöö ba Mayom ba bo̱o̱k kɛ nhial kä kɛn bi dee diɛn bɛ cop kä Mayom. An cuarɛ jɛ guic ciɛ mi nan cɛ nan thia̱kɛ. Ruac nan ca lat ɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni a ruac mi thuɔ̱ɔ̱k. Go̱o̱rɛ jɛ wee yɛn caap ti kɔn te kä Mayom County ɛ wuni köör duth. Ba rɔ lɔ peth kɛ nɛy ti kɔn tin go̱o̱r kɛ kɛ kɛn. Ɛ wuni köör ɛ kɛ duth lakin gaat tin dee kɔn thärɛ kɛn kɛ ɣöö ka thärɛ dan ɛ gat. Ka thärɛ dan ɛ gat wä yɛ gaat, wä yɛ gaat nöŋɛ kɛ kä nɛy bathkun ti kɔn la nɛɛkun. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ la̱rä yɛmɛ. So nɔmɔ jɛn plan tekɛ kɛn tämɛ kä request diɛn jɛn puɔ̱nydɛ ca liŋ kä ca nhɔk. Ala ɣöö ba la̱t ci kɛn a lar i̱ yiɛth ba la̱t. Ba la̱t ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba ca Mayom ba kä yi̱ŋnä. Kɛ ɣöö ca dieel ciɛ citizen of South Sudan ti la original one ti la ja̱a̱ŋ. Kɛn ca kä wä nyɔɔdɛ ɛ jiöm Mayom cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn inɔ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ citizen kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, nuɔ̱ɔ̱r ciɛ citizen kä South Sudan. According to mi lat kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ mi kua carɛ kɛn. Ɛ ja̱ŋ nuäär ciɛ citizen. But original citizen kä South Sudan tin kɔn dee nat bi na concern kɛ tëkdiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kumɛ diɛn. Ba lar yɛ ɣöö cuɔ̱ŋ ɛnan ɛnɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lëw kɛ kui̱dun yɛn gaat Mayom ni kɔn ci respond kɛ mëë ci rɔ lat pan kä Abiɛm nɔm. Thilɛ ram mi nɛn jɛ kä South Sudan guɛy kɛn ɣöö ci i̱ ci jiök cɛ diel wec cɛ nä. Guɛy kɛn ɣöö ci jiök cɛ diel wec cɛ nä. An ciɛ kac rɛy lar yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Wä yɛ gaat. Wä yɛ gaat bia duɔth ala ji̱ ko̱o̱r. So nɔmɔ jɛn information go̱r a ba lar kɔn pila ɣöö kɛn ka kä plan ɣöö go̱r kɛ jɛ ba Pul Jaŋ ba woc. Lakin Pul Jaŋ mi woc kɛ jɛ ca yɛ woc kɛ ɣöö jɛn cɛ Bul näk. Tɛkɛ duɔ̱pdiɛn mi go̱r kɛ ni jɛ kɛn. Tɛkɛ duɔ̱pdiɛn mi, tɛkɛ käridiɛn mi go̱r ni jɛ ba kuany kɛn. Mi woc kɛ Pul Jaŋ ci wä cɛ Bul näk kɛ ɣöö Pul Jaŋ ni cäŋ ɛ pan ɛ wä gaat. Kɛn i̱ ti liŋ yɛn kɛ ti ci li̱w walɛ kä gaat Buli te Pul Jaŋ ɛ te thi̱n. Pul Jaŋ ti kɛ te thi̱n ɛ jäli kɛ wi̱c mɛ nan ci gɔ̱a̱ŋ. Ti kɛ te thi̱n ɛ ɣöö bi gaat Buli bikɛ li̱w kɛ ɣöö gaat Buli mɛ wäkɛ. Cikɛ wä la ni ti ca rɔ diɛɛr yalä kä. Kä ca ko̱r Abiɛm nɔm ca luäŋ ɛ kɛn. Cu yɛn wä lɛl yɛn dee ni South Sudan. I̱ wa ko̱r wa rëë wä yɛn nä naath. Nɛy ti kɔn i̱ ci li̱w today näk kɛ Pul Jaŋ kɛnɛ nɛɛkɛ. Mun ni gɔc mi wuɔc kɛ jɛ ca jɛ wuɔc kɛ nɛ i̱ raan i̱ nuäär. Ciɛ nuäär. Ciɛ nuäär. Lakin kɔn kunɛ i̱ concern kɛ tëk gan Buli tin dieel. Bul ŋäc nɛ yɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te cäŋ yɛn diaal ri̱wdun diaal nɛy diaal kɔn te cäŋ. Kɛ yɛn nuääri. Jɛlɛ yɛn a nɛn a tämɛ cikɛ bä raar kɛn jiɔ̱ɔ̱k ti kɔn ca kɔk kɛ yio̱w. Ci nɛy ruac ɛ päl kɛ kui̱dun. Kɛ ŋäc nɛy ɛ gɔaa ɣöö dhɔr nan cɔal kɛ Mayom. Ciɛŋ a nuääri. Nɛy ti kɔn te thi̱n kɛ nuääri. Tiey ɛ gaat kä wuɔyɛ kɛ lɛ ɣöö kɛ ca lɛ na wur jäŋ a kɛ mac cär kɛ ruac nan cɛ lat. Ka dup kɛ kɛn ba kɛ bä nɔmɔ duɔp kɛl mi go̱o̱rɛ wä bä thöp kä bä lar Mayom County kä jɛn nan te lät ɛ täämɛ. Min dɔŋ diɛn ɛ largest kä luaay kɛ min ci tuɔɔk kä Mayom County kä general kɔn ti te piny. Rɛy lɔɔkä tɛkɛ riet mi ca lat ɛ wuni lɔɔkä. Ca ŋä jiö ba bi thöp yɛ. Ci kɛn ɛ lar ɛ wä yɛn caap diaal ɛ kɔn ci li̱w kä Mayom County. Caap diaal ɛ kɔn ci li̱w kä Mayom County. A wa̱a̱ te nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Manɛ gaan diaal ɛ kɔn cia gaatkun cia kɛ lɔc rɛy ko̱r ɛ pan. Amäni yɛn gaat diaal ɛ kɔn ci guurikun cikɛ bath. Wa̱a̱ te nɛy kɛɛl kɛ yɛ kɛ ciöt nuääri. Te nɛy kɛɛl kɛ yɛ kɛ ciöt nuääri kä jɛn ɛ lär nɛy yɛ cäŋ ɛ dan. Ɛ ɣöö kɔn mi nyiec nɛy kɛ Bul ti kɔn ca nööŋ warɛ mɛ. Ci nɛy kɛ kɔn kä Bul ɛ la gaat diëëli. Kun nɛy kɛ ka̱u̱n kä wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Mëë bëë la wä jɛn puɔ̱nynɛ bɛ nyieny kɛ lɔw. Ɛ kɛn mi ci lia̱a̱ cɛ ben kä Mayom today min cia la̱t ci lɔcna tëë ko̱ gaat tëë kɔn tëë cia dap, tëë ca dap. Tëë ca wä näk kɛ näk mi jiääk ɛ ca ba Abiɛm nɔm. Tëë näk kɛ i̱ tekɛ wä jɛn i̱ tekɛ i̱ kɛ wa̱a̱n a wa dap kɛ cikɛ dap ya dap ni gaat Abiɛm nɔm. Ca yɛ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛnɛ kun kä lar kɛ jɛ ɣöö wiakɛ wä nhiam kɛ wä jɛn bia dhɔr bia gam. Ci lɔcna tëë kɛ yɛ gaat Buli. Kɛ wä yɛn ci dee mi yɛn. Cia thuɔ̱k cia la go̱o̱r dee an mi ɛ kumɛ mi go̱o̱ri thuɔ̱k thilɛ mi ba lät kä yɛ. Mi ɛ kumɛ mi go̱o̱ri thuɔ̱k cɛ go̱o̱ri jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ tɛmɛ lät ni jɛ kɛ thut duëli ti kɔn cɛ tin cɛ thɛɛr raar. Rɛy nuääri. Thilɛ mi ba lät, thilɛ mi ba lät kä yɛ. Ci message jɛ ma cɛ ben. Kä lar kä ma ley kɛ lia̱a̱ nan ci li̱w kɛ gaat wa wur köör la li̱w wa köör kɛ wä gaŋ a dhɔrɛ. Min cia lat ciɛ duer mi tɛk a gat mi ci li̱w kä Mayom Pan cɛ li̱w kɛ wä jɛn tɛ duer mi cia lat. Li̱w kɔn kɛ wä kɔn te kɔn kä insecurity te kɔn kɛ wec South Sudan thilɛ kumɛ. Duŋ mi wec mi tekɛ kumɛ ci gaat tɛ pan cikɛ dee li̱w. An ci nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn tin ŋa̱ckɛ tëk nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ŋa̱ckɛ jɛ wee wur jäŋä lät ni plan. Bɛc lɔcdɛ an wiee kɛ kɛɛl kɛ yɛ. Duŋdɛ wä min cia latdɛ mi tɛth lɔc nath kɛ ɣöö ram ɛ danɛ wä gaat wä kɛ nɔ jiäk ɣöö cia nɔ cia mi gɔaa latdɛ lɔ̱ŋ. Kɔ mi ci na bi̱em nɔmɔ ɣöö cuɔ pɛn ni jɛn kɛ thoŋ ma idun gaat dieel cia mi gɔaa latdɛ lɔ̱ŋ. We really appreciate that. Gaat Buli cia mi gɔaa latdɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn commissioner ɛ danɛ lɛn mi jiääk. Duŋ mi lät ɛ ganun mëë danɛ cɛ kɛ käp kɛ na mi cäŋ ca kɛ ka̱m jɛ kɛ waan. Derɛ kɔn confirm. Dee kɛ luk kɛ luk. Dee na wä kɛ ganun mi wec mi tekɛ mi ji̱kɛ ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ ganun ɛ ɣöö i̱ jɛn an la kap kɛ raan. Cäŋ ba raan wä nä la jiɛ wa nä ca i̱ jɔl kɛ mi luɔ̱k kɛ jɛ. Cuɛ ŋu lɛl cuɛ lar cɛ dee wä cieŋ kɛɛl kɛ waan rɛy riakädä. Cua kä nööŋ immediately kä cuɛ kɛ nä lar jɛ cɛ dee niɛn kɛɛl yɛ dee tɛ kɛɛl kɛ waan. Ciɛ ci nuɔɔr ben ɛ waan kä ja̱ŋ. Ciɛ lan mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ wä ni cieŋ kuäärä kɔn nhial ɛ ci ɣöö jɛ kɛnɛ ma juuda. Kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ mi cɛ li wä ta̱a̱ juey pan dee raw ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ca ŋal confirm. Gaat Buli cɛ ila tɛ lɔ ɛlɔ̱ŋ la Buli diɛɛl. Ci ma jiöörä tɛ kɛɛl kɛ jiɛ Jubɛ. Buli diɛɛl. Cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ wec gua̱a̱r ciɛ kac kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ diɛ la cieŋ cɛ rɔ lät thuɔ̱ɔ̱ŋ mëë ca kä naŋ kɛn Bul. Ti 3000 tëë ca naŋ rɛy lɔkä rɛy ni ti 16,000 dee mi 16,000 ëë ca naŋ rɛy lɔkä. Te nɛy ti 3000 kɛ gaat Buli. Gaat Buli tëë jäl kɛɛl kɛ Makal Kuɔl thilɛ kɔ thilɛ ala dhɔr nan cɔal kɛ Mayom County thilɛ ram mi kuɔm lɔcdɛ ti kɔn lat kɛ ci ji̱ rɛl kɛ rɛy lɔ ni kɛ kɛn. Jɛn ku gaat lɔkä lɔcdiɛn la bɛc mi ca kɛ wä ji̱ piny ca kä na. La ja gɔ̱a̱r kɛ county Mayom kä ID dɛ la lɔcdiɛn ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. La wi̱i̱ na bi lɔc na jiääk. Ni mëë danɛ nyieny na kä Pajut. Lakin ci nɛy kä ci thilɛ mi la wä thim mi la wä lɔc na jakä bi lɔc na buɔ̱m. Ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca kui̱ kɛn ɛ ɣöö dhɔriɛn ɛ i̱ tëëdi. Ca naŋ ni mi̱eth ɛ kɛn. Min ci mi̱eth kɛ naŋ cikɛ yɛn diaal ŋa̱ckɛ jɛ ɛ ɣöö cikɛ yɛn diaal. Cikɛ yɛn diaal gaat gɛkä cikɛ yɛn diaal. An bä kɛn yɛn kuay tëë kɔn dee ca lat kä history. Ɛn go̱o̱r jɛn tëë kɛ mi bia lat ɛ jɛn gua̱a̱dun ɛn ɛmɛ cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ wuni. A cäŋ cia li̱w bä yɛn wuni diaal tëë ci li̱w pan kä cia commissioner bi̱m nɔmɛ cia nä. Wuni cia mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö gaat tëë kɔn tëë cɛ nä tëë bulɛ ciek kɛ juath kɛ gaat ca dap ciek kɛ gaat man ja̱a̱n. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn man nuɔ̱ɔ̱ri. Ciek kɛ ŋän kuäär Division 20 ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ala cia rɔ̱ŋ ŋän nyiman wuni. Ci nɛ yɛ kuay ti cäk cäk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. La̱thnɛ jɛ thi̱n kɛ kɛ mi tëëkɛ gua̱a̱mɛ ca la mɔŋ kɛ kɛ la naŋ nɛ mɔm mi di̱i̱t an bä Kuoth a läthnɛ te dee dun. Min bä la̱r yɛ gɔaa wä wä gaat. Tëë gaat gua̱a̱r nan te gaat tekɛ thi̱n. Kä mec ben bɛ. Kɛ Pul Jaŋdiɛn ci wi̱c a ga̱a̱ŋ. Pul Jaŋ nowadays. Pul Jaŋ ci wi̱c a ga̱a̱ŋ. Kɛnɛ Makal, Pul Jaŋ kɛnɛ Makal, bikɛ nɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri. A rɔɔdɛ nyɔk kɛ ka̱c raar ben Pul Jaŋ kɛ ɣöö gaŋ a yio̱k kɛ kɛnɛ riɛk bi̱em tɔ. Wiaa kɛ la wee jɛn bia nhɔk rɛy nan ca lar yɛ ko̱rin ko̱ min tua̱kɛ yɛ ba yɛ woc go̱r kɛn wä bia gaat Buli nä. Wiaa kɛ wiaa na kɛn gaat Buli. Ani mi ka̱n lar dun yio̱k kä Mayom. Bia nɛn ni wäŋkun yɛn wuni ciöl ciöl kɔn yɛ ji̱ dun pey kɛ mi̱eth cieni. Mi wä yɛn ɛ nyɔk kɛ cäpɛ ɣöö bia go̱o̱r gɔaa puc ɛ wäŋ gaat Mayom dɛ kɔn bia lia̱a̱t yɛn nyɔk rɛ te dun ciemɛ ci Makal ɛ la̱t rɛy lɔɔkä nääkä ma dɔɔŋ kä lomɛ kɛ. La käp ɛ dɔɔŋ bä rɛ jɔl kɛ tɔ̱ɔ̱kɛ jɛ bɛ kulɛ nä ɛ Makal. Ɛn Ja̱ŋ Buli. Ɛ Ja̱ŋ Buli Makal ciɛ diɛl Buli. Lakin yɛn gaat da̱r rot kɔn tekɛ wi̱c gɔ̱a̱ŋ ɛ yal wuri cɔal ŋa̱t kä mi ca lia̱a̱. Gaat Buli la thi̱tdɛ kä Mayom la lo̱k kɛn ɣöö ci gaat Buli nyin kɛn wä luɔ̱c jɔw. Ba kä bɛ nyɔk ama ka̱p kɛ kɛn ala ɣöö kɛn bia kä luɔc jɔw. Bi bɛydɛ bi ji̱. Ŋa̱c jɛ te yɛn gui̱dä. Bi bɛydɛ bɛ ji̱ an dhɔl cuarɛ kä päl. Ta̱yɛ nä kɛ kä pa̱ny duɔ̱ɔ̱p bɛ te wur mi cɔal kɛ Riek Biem Top thi̱n ɔ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kɛnɛ jɛn wur ɛmɛ cɔal ŋa̱t kä mɔ. Kɛnɛ jɛn wur dan wi̱c gɔ̱a̱ŋ nan wur nan cɛ moc kɛ mi cɛ moc kɛ kɛɛt nyin la wur nan cɛ wi̱c ɛ gäŋ nɛ. Wur nan wur ciw ciw in jiäk dan cɔal Pul Ja̱ŋ. Kä yɛ jɛ kä. An bi Kuoth wee yɛ kam yɛ. Kuoth gaan di nɔ̱a̱c bɛ kam yɛ. Mi wä kɛ wä ben ala ɣöö ɣaar kä gaat ja̱a̱n nowadays again. Na̱a̱kɛ cuarɛ kɛ päl. Cuarɛ kɛ päl. Kɛ ɣöö gaat tëë pan tëë kɔn tëë thop kɛ kɛn ciek kɛ rɛc kɛ gaat ca dap ɛ män ciek kɛ män ja̱a̱ni. Kɛ gaat ca dap ɛ män ja̱a̱ni. Ca yio̱o̱kiɛn dee wä kɔk a pua̱ny gaat nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ca yio̱o̱kiɛn dee wä kɔk a pua̱ny gaat nɛɛni kɔ̱kiɛn. Bä ni ɣöö ko̱r mi cɛ rɔ rial kä la wee jɛn ca kä ka̱m kɔn kɛ gaat kɔn kɔn Nuääri a ba kɔn bä nääk kɛn. Mi ca nhɔɔk kɛn ɛ ca lia̱a̱dan tha̱a̱nyɛ kɛn ɛ jɛn ɣöö ŋäcni ɛ gɔaa wee jɛn mi wi̱i̱ kɛ wä päl luc ni kɛ riäŋädiɛn. Cikɛ kään cikɛ Nuääri ca cuuth ni kuänɛ kɛn. Kɛn general diaal kɔn i̱ ci bä raar ɛn tämɛ tin kɔn i̱ nyieeny kɛ kɔn kɛ gaat kä diaal kɛ gaat Mayɔm guɛl kɛ gar Maluet. Ŋa̱t kä ruaadɛ. Mi cɔal i̱ Salam Maluet ɛ jɛn guɛl kɛ. Guɛl kɛ Salam Maluet kä ruaadɛ kɛ general i̱ Buli. Ti dee dhɔn Nuäärä dee lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Kɛ gaat Buli tin ca dap kä Bul kä Mayɔm. Mi ca lia̱a̱ Mayɔm kä jɔk kɛ lät ti dee pul ja̱ŋ ti dee cuarɛ jɛ päl. Jɛn advice diɛ ka̱m yɛn nɔmɔ yɛn gaat Buli. Jɛn advice diɛ ka̱m yɛn nɔmɔ cuarɛ kɛ päl. Cuarɛ kɛ päl naakɛ. An bi Kuoth kɛ ka̱m yɛ. Makal jɛ a rueedɛ nä kɛ jɛn duun ɛmɛ ŋäcni jɛn rɛy ŋa̱t kä. Rɛy duel walɛ tëë thi̱n ŋotdɛ yɛt. Mani ɛn Salam Maluet ni te ci wä tɔ ci luɔ jɔw tɔ. Kɛ ma bo̱o̱th dhɔlikiɛn ɛ kɔn. Canɛ bi te ni kän tuur a lɔw. A kua̱ biɛ dee nyɛ dilä. Cɛ dee ruac ɛlɔ̱ŋ ŋän nyɛ man wuni. Canɛ bi te ni kän tuur a lɔw. Canɛ bi te ni kän tuur a lɔw. Bi raar go̱o̱ri kän ɛ cäk. So ti̱ti̱ kɛn kɔn in nöŋ raar. Bi la ma ley in ca lar ni kɔn. Yɛn gaat Buli ti kɔn in te kä Mayom County wayɛ gaat. Tëë rɔ̱dun jɔw. Tëë gaat jɔw. Go̱r kɛn ɛ wä ba Mayom ba bä kɛn. Ba Mayom ba bä kɛn. Go̱r kɛn ɛ kɛ wä ca citizen. Citizen ni South Sudan ca kɛn ɛ. An thilɛ ram mi ca nɛn a yɛt ŋuɔ̱tdɛ. Thilɛ nɛy ti ca nɛn nɛy ti nyɛ ti̱i̱t ɛ kɔn ciɛ ma kɛ kɛn dee na yuɔ pa̱a̱r thi̱n ciɛ wä ja̱a̱ŋ kɛ buc. Nɛy ti nyɛ ti̱i̱t ɛ kɔn ciɛ ma nɛy ti nyɛ ti̱i̱t ɛ kɔn ca wä ti tɔɔt ɛ kɔn wa likɛ ala wä jiɛn da̱a̱t ti wä lɛp kɛ ni thuɔ̱ɔ̱m ɛ ni gaat Buli. Tɛ mi an ilɛl ɛ kɛn ni thilɛ mi an ilɛl. Ma te nhiam ɛ di̱t ni jɛn. Wa kui̱ lä ni kɛn bi na cop kä Warap. So ti ti kɛ kɛn kɔn nɔŋ raar yɛn iti na diɛl kɔn lɛ yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö information ɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ min go̱o̱rä ɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö Riɛk Biɛm tɔ bi jɛn ɛ ba ɣɔ̱ŋ Buli ba kɛ wä pɛy. Ɛn ɛ yan mɔ ba lonyɔ. Mani kɔn ɛ ki̱t kɛɛl kɛ Riɛk Biɛm tɔ ɔ ɛ yɛ cɛ lɛ ruac thi̱n. Yɛn mani kɔn kɛn ɛ di̱t kɔn thilɛ Riɛk kiet ɛ kɛɛl kɛ jɛ kɔ jɛ na. Ba ɣöö ba ka nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ba nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ci na ben cikɛ ben cäŋ. Cäŋ ba kɛ kulɔ näk kɛ jɔa. Wuni Riɛk na jɛ nyin kɛ la riŋ a kä UNMISS. Bul cuarɛ Riɛk päl wä yɛn Bul cieŋ. Cuarɛ Riɛk päl wä. Riɛk cuarɛ jɛ päl wä. Kɛ wä Riɛk jɛn a thuuk yɛ. La wä di ni kuäärɛ la wä jɛn tɛk a waan ti ca dap kä Mayom diɛ ŋa̱cni wä dhɔ Nuääri tɛk a waan. Ni di la kuël a ŋa̱ ni ni kä yi̱tɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ni di la kuël kɛ ja̱a̱ŋ. Na jɛn Riɛk cuarɛ yɛ päl Riɛk ba inä. Wee ŋä gɔaa ŋä nyandɔw ba inä. Yɛn ɛ gar guuri pul ja̱ŋ. Ɛn ca ben kɔn päm ɛ gat ɛ thiaŋ ɛ dan ɛ cä rɔ kudɛ yar kä jɛ. Ɛ gat thuɔɔ duël ɛ waŋ dho wur mi cual kɛ Gatluaŋ ɛ däkä cual ɛ Gatluaŋ ɛ wur gɔaa nan la ric cuɔt ɛ ciɛ mari. Ɛ jɛn kɛ ciɛ mani kɛn tɛ waŋ kɛ wur ɛ gɔaa ɛ dan ɛ cual ɛ Gatluaŋ pɛ thiaŋ wur wäth. Gua̱r ɛ ciöt ɛŋä cual ɛ Gatluaŋ ɛ wee gua̱r. Ɛ gat thuɔɔ duël yɛn. Thuk duël ni canɛ gɔaa rɛy bɔwdan kɔn Nuääri. Cɛ gɔaa lɔŋ ɛ wee ciaŋ ŋa luee dhɔɔl. Kodi rɔɔdɛ yar thiaŋ kɛ jɛ. Kä kɛ nɛy ti jäl i̱ lam jɔɔdiɛn. Ɛ jɛn ɛ gul ben kɛ jɛ raar ala ɣöö jɛn ni ɛ liak gan Mayom ɛ dan cɛ ku ca kɛɛr kɛ jɛ kuɛ celebrate ni jɛ. Ram kɛɛl kä nɛy tëë kɔn ɛ te kä Jubɛ. Ala ɣöö la jakä ni jɛ tëëdɛ kä nɛy te kɔn ɣöö ɛn ram mi wä tekɛ mi wɛ lat. Gatluaŋ Majiöök cɔalɛ Gatluaŋ Majiöök ya jama. Nɛy tëë waŋ kɛ Gatluaŋ Majiöök kɛ kɛn ji̱ thuɔ̱ɔ̱ duël yɛn. Thuk duël mi jiääk. Thuk duël mi jiääk mi canɛ bɛ pal wä, canɛ bɛ pal wä cɔalɛ Gatluaŋ Majiöök, dear brother. Ciɛ Gatluaŋ Gai, cɔalɛ Gatluaŋ Majiöök. Wur in bum. Lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cu Kuoth cuɛ thok dee cuɛ gäk kä cu yɛn ŋal bä raar dhɔɔl. Kɛ dee rɔɔdɛ yar thiaŋ dee jiääk tɛt di jiääk dee la̱t jɛ. Kuɛ Bul ŋɔw kuɛ kɛ la thɛ, kuɛ kɛ la thɔɔra. Banɛ nyieny kɛ kɛ. Kɛn tin diaal kɔn ca kam kɔn ɣöö banɛ kɛ na. Banɛ nyieny kɛ kɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn nöŋ raar ala ɣöö min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛn ɛ ba Mayom ba bä. A gaat a kɛ ca lɛ na kɛn mi ci kɔn a liŋ. Ɛ cäŋ ɛ kac la jiɛcnɛ. Cäŋ ɛ kac la jiɛcnɛ kɛ ɣöö jɛn ca puɔ̱n naath ɛ kɛn ko̱r mi bä kɛ nhial kɛ macdiɛn jiääkdan. Mi la waŋ naath ɛ pua̱ny naath bɛ kɛ pɛɛr. Ɛ ko̱r buɔyni. Mi wä kɛ wä ben kɛ piny ŋa̱cɛ jɛ gɔaa wä ca ga̱n Mayɔm bi ca ga̱n Mayɔm bi na. Ga̱n Mayɔm ca kɛ bi na. Ga̱n Mayɔm ca kɛ bi na. Lakin kɛn mɔ kɛ wä ben kɛ nhial dee kɛn kasara dee kɛn lat. An thilɛ mi ca ni lat yet kä Abiemnɔm ŋuɔ̱tdɛ. Abiemnɔm thilɛ mi ca ni lat tin dhɔl thilɛ mi cia ni lat ŋuɔ̱tdɛ. Nɛy ti tɔt kɔn bä iwɛ nɛn ca iwɛ lar rɛy muɔ̱n mi thak thak mi ni̱nɛ. Wa ba kɔa̱dun tɛtdɛ bɛ lueŋ. Ku yɛn mi jiɛ ŋuɔ̱tdɛ yet thilɛ mi ci ni tuɔɔk. So gɔaa lɔ̱ŋ Kuoth malä Kuoth tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Bä rɔɔdɛ Kuoth ga̱a̱r raar täämɛ jɛn information ɛmɛ nɔŋɛ raar luaŋä Kuoth bia cia kɛ nɛ kɔn. Kä yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Mayom County liɛŋɛ jakɛ rɔɔdun kɛɛl ɛnɔmɔ wee jɛn plan yɛn ca rialikä kɛn ca mac diɛ rialikä. Wee anytime soon dee kɛ jiɛn bikɛ bo̱k kä Mayom County bikɛ bo̱k thi̱n.